Sang Abimanyu ring ranangga. Inggih, mungguing indik sédang Ida Sang Abimanyu ring payudan. Tanyo araras kadi séwaling dahasmas. Dek-dek renyung sakéwanten ngulangunin pisan sakadi lumuté matatakan ban bokor mas. Anana ngaraga kalani. Pajang lék. Kawéntenannya manudut kahyun rikalané punika galang sasi. Cinacah alindi sahan imun ginten. Cah-cah yakti raganipun ngulangunin pisan sakadi punika ketimuning sané punika kaiyis-iyis. Lara sapandu putra sina. Raris kalangkung sungsut sakancan prajurit Sang Pandawa. Inut i luar nikang aprang astrang angto. Saha kasarengin antuk bubarnia sang sané mayuda ring kenehné sami. Oh. Pada mulih angusir punya suwang. Sami pada budal ngamarani pondoknyané suwang-suwang. Duwi wengi lut nawaming ulem kamanjang. Malika punika Sampun nika wengi ngatujuang pangelon ping. Kacarita punika ring sédan Ida Sang Prawira Burisrawa. Olih Ida Sang Satiri. Sayan katampekin linggih Ida Sang Jayadrata antuk Ida Sang Arjuna. Ida Sang Bima nguber meseh tur mangrewa. Duk punika sakancan Korawané mangider tur ngembulin. Ida Sang Arjuna nganggé sanjata luwih-luwih. rikala Ida ngarepang. Maka muka Sang Dwija Maka ping ajeng Ida Begawan Drona. Begawan Krepa, Prabu Salya, Sang Karna, Sang Aswatama, miwah Kuru Wangsane. Sabda nira Janardane Nararya. Inggih, sapunika pangandikan Ida Sang Prabu Kresna ring Ida Sang Arjuna. Maraup akarya dewa. Raris sawi-sarwi madabdaban ngraup ngwangun déwa puja. Raris sang kalih ngaturang toya pangabaktian ring Ida Betara. Sampun mangkana sira Puput asapunika raris Ida mayoga abos. Enggan raku. Irika raris Ida Sang Arjuna polih wara nugraha ring Ida. Ida Sang Hyang Betara Rudra ngraris pacingak rauh punika manyelantara. Jaya. Wastuné mangda Jayadrata séda punika ring payudan. Pasupati sastra. Sakéwanten mangda panah pasupatiné dikayang Ida anggén punika niwati. Selihatira Betari. Aing, sapacingak Ida Déwi Kunti ring Ida Sang Kresna wau rauh. Ati sinekar ikang tuas. Sakadi kasekarin pakayunan Idané maclok. Lédanga manados sungsut. Aturin repeh sunu. Luir Sang Pandawa dateng. Eling punika ring Ida Sang Prabu Pranakra, waluya Ida Sang Pandawa rauh. Karana nira tekeng Awinannya Ida nyagjag raris ngeluh, kanten sang rauh pranamya pisan. Raris maosang indik kaangenan duh kitane sane nedek pakayunan Ida. Tur bebaos Idane srek, riantuk waspané tan marep kaandeg. I Déwa Cening né mangkin waluya tampah. jamban méméné, mangda usan mémé nandang kaduhkitan. Mémé waluya ngatonang muah magegonjakan ring Sang Pandawa saha pianak-pianaknyané. 10 rahina maswabawa barak Sang Hyang Surya. Sakadi panyingakan sang nandang sedih ulangun tur lempod. Suaran i paksi tuku-tuku ring taru kanigarané. Sakadi suaran kidung sang nandang sedih ulangun. Sakadi panulaman sang sané kasakitin. Keran I Keker punika ring tegal gagané. I Merak Manyere, I Tamlu Lilingan punika ngisep sekar. Ring genahé merem punika miik tur ngalub.